Телевизор қарайығызмы? Әз біләгіз, 2019 жылдың ғинуарынан Рәсейді федераль телевизия каналдарының аналог тапшыруы тоқтатыласақ. Уларға алмашқа юғары сифатлы 20 төп федераль канал һәм БСТ телеканалы келі, өттәуіне бүтінней бушлай. Бүгін телевизор қараудың 4 ысылу бар. Спутник тәрілке хаша, кабель, интернет сілтәрінде. Әгәр телевизорда ошы өз ұсыл ярдамды қарағығы цифрлы телевидениеға көсеу һеҙгә біріншікті қағылмай. Әгәр инде 4-нсі ысыл, яғни үй я урамантын аша екен, бұл хәбәр һеҙҙең өсөн. Телевидение орнына цифрлы телеканал келә. Оның ісіне дөйім қолланыштағы 20 федераль канал инген, төбә каналдары бұл хәтта юқ. Әгәр һеҙ цифрлы телевидениела, шул уҡ ваҡытта БСТ аша республика тормошынан мөһим яңылыҡтар, спорт уйындары трансляциялары, башҡорт теленә тапшырыуҙар ҡарау теләге янһағыҙ, ябай ҡағиҙәләрҙе хәтерҙә ҡалдырығыҙ. Телевизорығыҙ заманса һәм 2013 йылдан һуң етештергән булһа, тимәк, тюнеры бар тигән һүҙ. Был осраҡта антенна кабелен тоташтырырға һәм телевизорда цифрлы һәм аналог каналдарҙы эҙләү төймәһенә баҫырға кәрәк. Әгәр телевизорығыҙ тюнерһеҙ икән 20 каналды ҡарау хоҡуғын алыу өсөн 2 сығышлы цифрлы приставка һатып алырға ашығығыҙ. Һәм телевизорда цифрлы һәм аналог каналдарҙы көйләү мөһим. Шул саҡта федераль каналдарҙы һәм иң мөһиме БСТ-ны ҡарау мөмкин.